Moi drodzy, znajdujemy się na Śląsku, ale trochę w innym miejscu jak zawsze. 30 km na południowy zachód od Opola i ile od Prudnika? Około 20. Około 20. I Patty podjęła się urbexowego wyzwania, że za 2 żubry i pół kilo śląskiej wchodzi do tego przeklętego, nawiedzonego domu. Patty, idziemy. Co tam może się znajdywać? Czy tam będą narkomani? Co będzie? Trupy? Co są? Faktycznie. Patrzcie. A tu nawet nie, tu można bez problemu włazić. Nie ma tabliczki, że nie można. Czyli można. Były jakieś popijawe. Jest kanapa, jest krzesło. No. I to nie takie stare. Patty pierwsza, bo wiecie, pradawną metodą. Jak Patty teraz coś porwie, to ja nie wchodzę. Ja pierdzielę. No tu ewidentnie myślę, Wszystkie. ktoś sobie przychodzi na jakieś libacje. A no i oczywiście klauzula, nie róbcie tego, my jesteśmy przeszkoleni specjalnie, bierzemy ryzyko na własne barki, jakby tu się na przykład ten komin nam zdupił na łeb. No na pewno było to miejsce wielu ciekawych, że tak powiem. No Patty, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł tam włazić. A Patty powiedziała, że może będzie może na filmie pojawi się scena ucieczki przed groźnymi wieśniakami z widłami i z pochodniami. Bo ty opowiadałeś, że tu ktoś cię gonił stąd kiedyś, nie? Znaczy wyganiali, a później sami tu siedzieli. Aha. Ale to jacyś starsi byli od nas. Ej, a co to mogło być w takim domu? Takie okienko. Tu jakiś piec. No. No tak, bo tu jest przecież komin. No. To jakiś piec taki dupny. Może tu, a nie była tu jakaś piekarnia czy coś? Nie, to nie wygląda na piekarnię, jest normalna tapeta. Gdzie jest tapeta? Widzisz tu, patrz. Aha. No ale tak z takimi schodkami to wygląda trochę dziwnie. Dobra, Patty. Nie, to normalny Jolo. dom. Idę zobaczyć. A tam jest co, piwnica na dole? Pewnie piwnica. Włazimy. Ja nie włażę. Kurwa, nie ma opcji. Nie ma opcji. No tam podłogi nie ma. A, faktycznie. No. No, tutaj patrząc na to, to generalnie taniej na pewno byłoby to wszystko wyburzyć i wybudować tu coś nowego na miejscu tego. To już jest raczej nie do odratowania. A jak ty byłaś mała, to też już było takie rozwalone? No to jest rozsypane już. Wow. Ciekawe, a może twoi rodzice by wiedzieli coś, co tu było wcześniej? Hadziai, nasz nowy dom. A! Hadziany? Czy Hadziai? Raus, nasz nowy dom. A wiesz, kto to są Hadziaje? To ci, co na Śląsk po wojnie ze wschodu przyjechali. Hadziaje Raus. To tu jacyś śląscy nacjonaliści musieli być. A u nas też jest wszędzie popisane Gorole Raus. No i tu fajnie, Patty, bo patrz, jak cię wydupczą z domu, to tu w sumie masz tak. Tu masz spanie, elegancko. Tu można zrobić, kurde, jak Magical. Tu jest Coś. bo teraz jest taka moda na robienie tych, jak to się nazywa, fame house'ów. O, Jak tu. tam ci zamieszkali razem, Tu teraz zapraszam streamerów. Freeze mamy zamieszkał. Stream house. Tak, i tu możemy sobie zrobimy taki własny. Nie wiem, czy jakiś streamer będzie chętny tutaj zamieszkać, ale no, jak widzicie, ten stan jest prawie nowy. Co tu ewentualnie? Troszkę budowlanki i o, stołki są jak nowe, elegancko. Proszę, tutaj nawet nie trzeba już sobie roślin sadzić, bo tutaj są. To jest marihuanen. Tu plantacja jest nielegalnych roślin. No, tu już patrz, jakieś kurde wory z czymś. No, to był piec. No, tutaj był piec faktycznie taki wielki. Może chleb tam piekli, a tu sobie, tu była No, a tu kuchnia jest pewnie. tapeta faktycznie na No. ścianie. Tutaj, i tu też widać. No.
Jakieś kwiatuszki. Jedna na drugą naklejona. Dobra, no pościgu. A tutaj jeszcze to jest połączone z tym? Lepiej się nie pokazywać, bo wiecie, że tam pilnują. Ale to jest ten, To to jest... jest chyba od nich w przodku. Ale to jest połączone z tym. Jakieś też tu są ruiny. No i tak to właśnie się, moi drodzy, żyje na tym Śląsku. Trochę bardziej z dala od tego wschodniego Śląska przemysłowego, z którego ja pochodzę. I to jest chyba największy śmietnik w Aha, całej wiosce. no tutaj by się ten trash tak przydało zrobić i ludzi z worami i to posprzątać. Tutaj w ogóle jeszcze kiedyś może ten pokażemy, bo tutaj też są niedaleko te ruiny jakiegoś zamku, nie? Czy tam, czy pałacu, czy czegoś. No. No i tak to właśnie, byśmy wam pokazali jeszcze jakieś krowy, czy tam... Będą wakacje, będziemy tu jeździć, bo jest zamek w Mosznej. No właśnie, nie mylić z moszną taką, w sensie częścią ciała od faceta. No i ja już obiecałem, że jak będzie ciepło, to zrobi się trochę takich wycieczek po Śląsku. Od Śląska Górnego aż po Śląsk Dolny i trochę pokamerujemy i poopowiadamy, postreamujemy, porobimy zdjęcia. No a tak na marginesie to jest tutaj wiele takich ludzi, którzy bardzo średnio dbają o ekologię. No ale Nawet na wiosce. no niestety wydawałoby się, że tutaj generalnie od tego właśnie gdzieś tam Bytomia, Chorzowa i tak dalej będzie lepszy klimat, no bo tutaj no wiadomo, bardziej jakoś będzie naturalnie, ekologicznie. Okazuje się, że wręcz przeciwnie i czasami wygląda, jakby ktoś przez przypadek wpadł do tego pieca i się tam samo spalił. Dobra, to tyle, bo zaraz trzeba będzie uciekać przed groźnymi wieśniakami z widłami. Patty, jaką łapkę należy zostawić? W górę. No, w górę, dobrze. No i zapraszamy na streamy do mnie, do Patty. Teraz kupiliśmy sobie po PlayStation. To będą jeszcze fajniejsze. No i tyle. Trzymajcie się. W ogóle, i w tym filmie, w komentarzach, możesz teraz ty mnie pokamerować na chwilę. Dobrze. Bo to jest taki film bez cięć, bo nie mam tutaj programu żadnego. Jak wy byście znali jakieś fajne miejsca do zobaczenia ze Śląska, z całego Śląska, z Górnego Śląska, tu z województwa opolskiego, które też jest Górnym Śląskiem na marginesie, czy z Dolnego Śląska na przykład mieszkacie tam, albo mieszkacie gdzieś obok i wiecie na przykład, że warto to zobaczyć, że warto by tam było pojechać, jakiś fajny materiał można zrobić, to właśnie piszcie tutaj pod spodem w komentarzach na dole i my na pewno do któregoś z tych miejsc, jak będzie cieplej, się wybierzemy i sobie zwiedzimy i tym ludziom, co nie widzieli, też pokażemy. No i to tyle. Miłej niedzieli i przyszłego tygodnia roboczego. Zostańcie z Panem Bogiem. Cięcie.